Lestari sè tèmor. Sè bârâ' si Mahrus. Bârâ' si Mahrus. Oh, mencot, rowa. Babak final, guys. Dari tim Kuda Terbang. Michael, dari nèka. Nindi, Nindi, sapa, Nin? Sapa, Nindi? Kuda Terbang. Nindi. Sapa, Nin? Michael. Jadi, jadi, masa apa sih? Coba lah. Oke, terima kasih tim Layar Angkasa. Pirang-pirang. Jadi, Maisi. Boleh, Pak, boleh. Oke, kita Abim terjun. Abim terjun. Maisi. Kuda terbang. Kuda terbang. Kanjeng Mami. Kanjeng Mami, Jodi. Haji Edi. Terima kasih, ya, ya. Terima kasih. Abim terjun sudah berangkat untuk pelepasan. Terima kasih, Mas Ribut, cobalah, Bu, nèka. Angin Ribut, ghâdhuna Abim Ribut, sè ta' pernah ribut. Wah, nèka. Nèka nyamana ribut kan lo' poron ribut panèka, Pak. Waduh, nondhu', bro, elo. Ayo, kapan la menang, waduh, nondhu'. Ya, terima kasih tim Lekolek 2, Bapak Muharram, Pamekasan. Satu, dua, tiga, empat, Lekolek 2. Pelepasan golongan final. Lima, enam. Oh, kalian lebih ditok. Ini kalau misalnya teman-teman mau lihat streaming lainnya, ada di channelnya Aun Sipit atau di Terakhir, babak final golongan kalah nomor 2, 13 Samusa, nomor 13, nomor 2, Lekolek 2. Ghâdhuna Bapak Muharram Pamekasan. Bâdâ Mongking Bârâ' asal Lempang Mera, amoso nomor 13, Kuda Terbang. Bâdâ Mongking Tengnga asal Lempang Celleng, sareng nomor 13, Angin Ribut, ghâdhuna Abim Torjun Sampang. Bâdâ Mongking Tèmor asal Lempang Potè. Lapangan Murtaji, final, final. Iya, di Murtaji. Tim legendaris yang Sebagai tiga nomor 8, amoso nomor 15, sareng nomor 22. Nomor 8, Kanjeng Mami, ghâdhuna Haji Edi Sampang. Amoso nomor 15, Layar Angkasa. Ghâdhuna Kades Rang-Pèrang Lao' Pamekasan, sareng nomor 22 Joker. Ghâdhuna Nindi Haji Ari Podoi Sumenep. Nah, nèka. Nèka ta' bhunten kaulâ atas nama seluruh panitia ngatorraghina bânnya' sakalangkong dâ' sadhâjâna para peserta sè ampon ambil bagian dalam acara lomba karapan sapi hari ulang tahun Arif Predator. Nèka, Pak. Ulang tahun mangkèn nèka, Pak. Tim Jiwa Jawa. Nèka ulang tahun mangkèn nangghâ kerap. Tor jhughânan mator sakalangkong dâ' sadhâjâna peserta sè ampon maso' babak final sè semma' sareng sè jhâu. Sè jhâu nèka bâdâ dâri Podoi, Nindi Podoi Sumenep. Fauzi sè dâri Podoi jhughân Sumenep, mator sakalangkong. Ini sudah berangkat babak final golongan kalah. Kuda Terbang, Lekolek 2, Angin Ribut, ayo. Layar Angkasa juga sudah berangkat, ayo, Layar Angkasa. Aku udah kerap mengikuti live. Kanjeng Mami, ada-ada, Bre, tahu, di sini dia obrol Kanjeng Mami. Jadi, ada lagi kali, Bre, sih. Apa Kanjeng Mami, kocang? Terima kasih tim Layar Angkasa. Nèka. Bapak Kades Rang-Pèrang Lao' Pamekasan. Nèka, Bu. Ayo. Iya. Nèka samangkèn acarana sè aghâdhuwân ghâbây ka'dinto tim Jiwa Jawa, Arif Predator, Pamekasan. Anèka. Jiwa Jawa. Apa, Kak? Tim berani hancur. Terima kasih tim Joker. Nindi, Podong, Sumenep. Iya. Ya, sè nonton nè binè' kabbhi. Ya, Nindi, bakal nonton video, ya. Aduh, coba manusia hari. Terima kasih. Ini yang mana ini? Terima kasih tim Angin Ribut, Gatun Ami, Abim, Terjun. Koordinator lapangan ribut yang tidak mau ribut. Oh, nggak nom semua di nomor sebut nom. Mesem nom. Lo pak gula dalam gere ekonom. Bola nèko hanya bermangkele nom. Golongan bawah. Terima kasih tim Kanjeng Mami. Nomor 2, Lek-Olek. Pamekasan padâ mongking bârâ' asal Lempang Mera, amoso nomor 13, Kuda Terbang. Padâ mongking tengnga asal Lempang Celleng, Kuda Terbang. Sareng nomor 18, Angin Ribut Gatun Abim Torjun Sabang. Padâ mongking tèmor asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Sabâghi bingkèng nomor 3, amoso 15, nomor 2. Tor. Nomor 8, Kanjeng Mami, Haji Edi Sampang, amoso nomor 15, Layar Angkasa, Kades Rang Perang Lao, Pamekasan, sareng nomor 22, Joker, Gatuna Nindi, Podai, Sumenep. Waktu sudah berjalan 1 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. Terima. Final golongan ala. 40. Maka yang akan juara pertama. 30. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9. Potè. Celleng mèra. Potè celleng mèra. Ya, nomor pung, Bang Angin Ribut, Adim Terjun Sampang. Nomor 2, Kuda Terbang. Nomor 3, Lek-Kolek 2. Terus bagian babak final golongan menang nomor 3, 15 sareng nomor 22. Nomor 3, Kanjeng Mami. Ghâdhuna Haji Adi Sabang. Bâdâ mungkin dari asal Lembang Merah. Amoso nomor 15 Layar Angkasa. Ghâdhuna Kades Rang-Perang Lao Pamekasan. Bâdâ mungkin tengnga asal Lembang Celleng. Sareng nomor 22 Joker. Ghâdhuna Nindi. Podai Sumenep, bâdâ mungkin tèmor asal Lembang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Terima. 40. 30. 20. Kan Jurumami, hadiah di Sabang, juara dua, Joker, Nindi, Podel Sumenep, juara tiga, Layar Angkasa, Kades Rang-Perang Lao', Pamekasan. Selamat kepada seluruh pemenang. Sampai jumpa minggu depan, tanggal 12 atau 11 di lapangan Gagak Rimang Tim, Sangga Agung, Bangkalan. Minggu depannya lagi, tanggal 19, di sini lagi, Keraton Okoran Polè. Mator sakalangkong. Dan terima kasih. Untuk kerapan selanjutnya di Sendang. Oke, sekian. Terima kasih. Ini aku karaokean. Hadiah kena. Hadiah nih kepek apa? Hadiah nih kepek.